emak Andri cewek apa sedek libet sekali dek biasan begitu lah dek lau dek aja. Aku hapus tat roh. Maju tojo BTV. Tat. Sampai anak kenapa tat? Ya ada dong berajuk tuju ya. Aduh, kundak kunodin sampean tat. Pelaku itu juga dengan pinggir loro. Ya apa? Saya, kamu. Maksudnya tat? Ya beda aku sama kamu. Ya apa sampean nah tat? Udah tak ejak ustad roh. Saya udah benih ustad. Aku tak nebut tau apa. Halo, apa bu? Mana pada di metep? Ari ya sengkok berenang sampan. Ada apa geng? Dan tos kelu. Aji ban sampan alaku apa? Ngorasai? Keren ban tak siput tretan. Enjo, saya kun sengkok ngorasai sampan. Oke, kau desa. Ban sampan beda elau yuk. Iya, secara biasa roa. Oke. Bulan akika cencina ngocak majera otanga cencina are satia ocak na cek pastena sampai bula cek partajana ocak na ngalak pesena pating edan tos tada belina ternyata kuncoma congo coa sia emang kisah orang bendul apa pemetaan lo di sini kali di sini apa tat aduh enggak nanti bro orang nyanyi terus udah juri nah juga tujuh oh krunya man bener edisi tat terus apa krunya man audisi entar ke edisi ben serem ben sambian tahu begini sih kok ada udah di sini lo cuma lah beda perlu napa tat mentar ke kantor sambian sing koslin tuh udah secara serius musuh pas tuli ke bela tat cek perlu napa pas akhir pung cak serius tak kalah pacar nawa kru sambian lo aji maksud seko maksud tuh seko terus pacarnya terus napa hubungannya sambian apa pacarnya bentar ke kuliah oh lagi sambian terus ke kuliah kita bes rombeng na deh kan kau entar ke minta tolong Wengki cocok sambian minta pertolongan pas ke kulit tat. Belum geng bolan du. Soal lah dulu kasih miro angker beloreng nih kah. Lakaran jiwa penolong tat. Masalah apa boy? Aku bisa nolong kulit tat. Iya, cocok ya. Ngari dulu. Angkau kelahiran 1945. Engki berarti sambian nyapo ke perang ke Indonesiaan ki. Ini kun gerak nyapo, tapi kun doa perang ki ya. Iya. Mau kelahiran 1945 berarti kok tuh engki tat biasanya
Sambian ni kepun mati. Sedangkan ani kepun berak film. Jadi sampai semakin sambian odi. Kan li kun berak film. Loh, tadi sen kotro pacarnya. Aduh. Sambian ni kekan ustad. Masa pacarnya? Ada apa meski sen ustad? Si ustad li pada nosa. Tadi sen kotro dek pada ki miso lain. Kini pacan sambian na cutat. Terus sambian, beri pertolongan apa ke gula? Sengko dulu. Saya patah sih cewek, tak teman diterima. Toro tanggung badan bikin salting. Oh, engki mengak gini kebeni gombal ni sambian ni salah tat. Keng mon sambian ni ngate kos kering. Ben kembang na deh. Terus belum dia. Sambian nyambi apa semakin? Nyambi. Sore tat, sambian ni beri nomor cewek segula. Ketepatan cewek apa nikah teruan dia cowok mak pola sampean gendein gimana udah mencari kenden sih kok kan mangka nih coba gelu tat kemah habis nah Ika cewek ini sam nyaman dulu sedikitnya mana Sabina tat oh Sabina nyawa lo kah Ilok saya, ilok enak seperti saya. Telepon Mas Tat. Iya, halo. Oke, kita. Tadi duit pas. Sore. Oke. Ini bener, yang namanya Sabina ya. Namaku bukan Sabina, tapi Sabina. Besombong ada. Napaan sebon-sebon Tat? Benyaman dia ngucap Sabina, iya Sabina. Emangnya ada perlu apa ya? Gak ada perlu apa, cuma ingin kenal lah. Tat, kamu Tat? Jaman Ustad roh, selagi beri nomor cewek, tak ngucap selangkong kan lah. Teman tur, ijab ongku kena roh. Ya ada kertas pincecer. Oh lari yang saya kocak tas di gramatku. Kening sambil bajeng. Kocol marah, sing kosite sing ora saing. Banjing lah lu. Bala ko ngerasain sampah napaan gitu. Ibo, sampai nepa mun datang majeng, mun banyak aing koras bingko. Kan ko salut ko bante. Ya sampah napaan ekoras, bila rosoro so mangkat. Mak bisa salut ke sengko ben. Jamun masalah je lah kartang gua wajib ben. Sebagai anak, norongi kelakon nak tangreng tua. Jamulah, matu mangaki roh. Kira lah karman pola na. Mon sengko pito pole. Salah kita macam mang, pun saja na beri beban. Mak bisa ngaji ya? Pasal jual tang ibu, tau sengko. Bila rosoro pa tak komando. Kadang roh, mon sengko bila kikirin so ibu, o tabok pa, yang jenis sandal so sengko. Berarti ben korang jibo. Kurang apa tep? Korang acor. Ya lah ni TV, sengko ambuh. Oh, ngusuk anak-anak dia. Mayo entar ke rumah Ustad. Katanya pengajian sama suap penjuk.